Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bumbu Radio Philippines, ti mauti apaset ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Nupuso tinsinaw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. I can't forget you and it won't be easy. I've loved you. Kidang! Ad-adaman na pimintas ka. Ati ka adampi taong. Makaungat kan sakit Pasensya ka na ta. Medyo nakainumak. Tapno adaturid ko ngagkidaw iti tulong kin ka. Ati ko na. Nagpuskulan ti rupam. Linaksid kayon nga agama akabagyak. Agpagpakasya, Kidang. Para kin ni Mildred ang manugang ko. Agtalon ngal daw na iti ospital. Nadagsad ti sakit na kat masapol ti dakkel agatad para ti panlakapagas na. Kat, umutang kayo kanya. Bilin ka din ni aga dayta. Amudag ka di matlaang. Pangalaan nyo ti pagbayad nyo. Idinto ang nagrigat ti biyagyaw. San nga mo ni aga da ito ayay ko. Tapno agkidawak iti tulong. Naging nanakimagimay. Masyanak kiniaga. San na kayat aboy-buyaan na matay ni Mildred Latan. So at tulungam kumati ka anakam. Saan ka kadi ang makaaw-awat ha? Nalpasan alinaksid ko akabagyan ni aga. No, sanda kami ang matulungan. Uray umutang kami itinayon ti pagpagas ni Mildred Saan kayo akayat apautangan? Uray agluwa kayo pa itidara. Naulpit ka. Awan pusom, Kidang. Pumanaw kan! Dusa ni aga da ito'y. Gapo iti panang loko na kininika. Napan kay gayam nagpatulong kini Auntie Kidang. Amo yung matakagurgura na tayo. Naulpit law na idadya kasinsin day dinanag mo, Barok. Tatang, saan tayo ang mapilit no saan na tayo akayat atulungan? Aging ga ita. Kagurgura nakpailang. Gaputa pinilik ni Mildred. Gama, kaanakan na. Anak na lang iti bunyag ni Nika. Napataglaw na kini Auntie ni Nika. Kasla anak ti pangibilangan na. Kat kasanong arod da ito yan, Barok. Ay, awan pa'y nautang ko anahin ti pagpaagas ni Mildred. Numuna ta, kinasarita nakmanan ti doktor. Saan ang mabalin ang maitantan ti panakaopera ni Mildred? Makapanuno ti tidakas na tao na kastoy. Nagsarita kami itay, kundi badong. Tatang, uray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Saan nyo kumaapanunutan ti agaramid iti kinadakas? Sige! Ibalod yun dahi taabadong! Ni Nika. Umaw-awag. Hello, Nika? Hello, Ninang. Kumusta kayon? Makapungpung tutak. Pinanggap na katakawan ni Badong. Anya? Sa itikalman, himay ni Pitong dito'y balay tapno agpatulong. Na ospital kano ni Mildred kat masapol dati dakkel agatan iti panagpaagas na. Apay, anya kano ti sakit na? Saan ko na dinamag? Awan ti bibiyang ko kadakwada. Kaasi damat, Ninang.
Uray ko masang kabasitla agatad atin ba utang nyo? Ket, pangalaan da iti pagbayad da. Dusa ni aga da iti sika pa iti lino ko na. Nasayaat ko matibiyag na no saan amaag. Di na payamanin, taya inayat mao. Nakaraing kagaya man. Kumusta ti marikrik na? Nakapsutak lang unay, aga. Marik na ka. Saan ako ngagbayag? Saan ka kumangag sa witi kasta? Diyak may turad abuyaan amatay kalatan. Saan ako napaagasan? Ang mga saan nagtumutla maimbakan? Sayang lang ti kastosa. Diyak kaya apo mo saya at agad Saan? Kabaalan na ka di apanawan? Saan ka nagsangi? Saan pa'y akamaod dyan? Di amin aga. Agasawa ka nito manahan. Girl, I need you. I need your love. Amom ni Christy, san ka day? Damag ko akas tauna yan, ti kinabaknang na. Nabayag ngamin, ang nagtrabaho i abroad. Kan baknang tinakiasawaan na aganggan na it. Nakabakasyon gayam, tatang. Nabayagan adyak nakita. Awagam. Oh, dahito tinumiro na. Sige, tatang. Padasag tagpagpakaasikin ko na. Barang kahit nakapautangan. Sige. Maala kong ti agbutang, tatang. San ko akabalan ang mapukaw ko ni Mildred? At data. Hello? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Siyak ni aga. Kasapulak ti dakkel agatad, apang paagas ko iti asawak. Ha? Sige. Agyaman, bye. Oh, anya di kunan. Saan na ngayon panamnama, tatang? Dakkel ka no tinagastos na. Kasano nga taday tuyan? Saan ka ngagsangit, Mildred? Adda ka ni tinatalgad a kasasaad. Ang makapadakas ken ka tagladingit. Mabalin ka di, nga arakupon na. Kaya't ko amarik na, tibara ti pamatag mo. Ay ayatin ka unay, Mildred. Kung nagnumatay ako, inabutan ko. Itiday di panagkitim ko sa pwede operasyon. Nga mga saan ako na makariin. Ngam ti panagpudpud mo itidakulap ko, tinagpakilit ka niya. Naasipay lang ti Diyos. Kasan mo ti kinadagkal ti katatan na utang mo? Kasan ti panagbayad mo? Saan mo pa'y lang nga panunutan dayta? Tinapatag, naispalkan. Masapulang ti kwarta. Agyaman takit di,
Tadamat laang na utang ko apang paagas ko ken ka. Diyak maliklikan na panunutan. Masyanak ka. Nagkurapay lang amin at tao sa nagsakit at pailaan. Ada ipunukan ka. Oh, anya dayta? Marikrik na akong dayto'y asakit, idibalasang akpay. Diyak ninamnama ako maro. Nalabit. Adda basol ko. No apay anaalam dayta asakit. Napasakitan kalauna iti. Saan laang asyak tinapasakitam? Ha? Kumusta nga tan ni Nika? No iso ko matiin asawam. Awan ko makastoy problema. Pangaasim. Santa ko man napagsaritaan dayta. Dinasaya at ituloy mo ti aginan na. Sana nakapunbok iti cellphone ko dito yung numero. Sino nga taga ito? Hello? Hello, Aga. Kumusta ka? Nika? Sika? Manon atawan tinapalabas. Dandan ni Dimon san mailasin titimak ko. Nalipatan na katalagan. Kwa, diyak namnamaan nga awagan nak. Kumusta ni Mildred? Nika. Amok tinapasamakan ko na. Nagsarita kami kini Christy. Agyaman ka, tapi nautangan na ka. Agam mo kayo gayam kini Christy? Wen, nabayagan nagtrabaho dito sa Dubai. Kat, aday bagakan ka aga. Siyak tinagapuan timpautang ni Christy kan ka. Ha? Anya? Pagsalitaan tanto ti panagbayad mo, into nagbakasyonak. Okay, bye. Bye. Naggapukin ni Nika timpautang ni Christy kanya. Anya day tuyan nga inaramid da kanya. Nasaya at mapanunot mo ti agbakasyon, Nika. Ay na, mailiw at launa yun ken ka, nakaw. Saan lagay mo ti pamilyak ti mailiw kanyak, Ninang? Siyempre, imbilang ka, akas lapod no nga anak ka. Agyaman at Ninang. Malagip ko gayam. Anyat damag yun kada aga ken Mildred. Awan ti bibi ang ko kadakwada. Wan gayam, umut-utang idinipitong ti pagpaagas kano ni Mildred. Saan ko nga inikan? Ni Christy tinakaamo kiti amin, Ninang. May papan itian niya. Saan tayo napagsaritaan, dayta? Awan mutlat kasaskan na kada kayo. Saan ako magbakasyon? Ada na pati kagapuna, Ninang. O sige, agkita tayo tulangan. Bye. Bye. Anya pa'y lati pakalagi pa ni Nika kadagiti nga kasawa. Ada ka nun na pati kagapuna iti panagawin na. Ay, aniya nga ta. Girl, I need you. I need your love. Napintas ti rubuat dagiti pagay, Aga. Sapay kumatasanda ang mabagyo. Sapay kumatatang. At damadlaw ko king ka. Awan gaganay gayam.
Dakadimot marikrik na mitibagim. Awan tatang. Uno mariribukan ka no kasano makabayad ka. Nagdakkel namin tinutang mo. Anya nga mi tinagsaritaan nyo kan Kriste. May panggap iti utang ko daytoy tatang. Angam, nadagdagsan pa yung iti dayta. Dak kabalan nga ibaga dayto iti asawag. Anya ka di dayta? Imawag ni Nika kanyak. Kat impod no na ang naggapukan ko na ti kwarta nga impautang ni Kristi kanyak. Anya. Agam amu dagayam ka ni Nika. Agam apay akasta tinamayan na. Diyak mo tatang. Dakas tagparparik na kanyak. Saan ka nga gilima di asawam? Ang mga nudakdakas to, tiibungan na. Kunam nga na pati nga ibagam kanyak. Saan ka man nagsasao? Diyak kumakayat nga ipodnukin ka. Ang mga numakigtot kanto inton agpakita ni Nika kadata. Ano di? May panggap kininika. Nagsarita kayo gaya. Dakkal ti pakainaigan ni Nika iti daytoy. Naminsan lang ay mawag. Agbakasyon ka no, tapno pagsaritaan mi. No kasano ang mabayadak tinautang ko kini Kristi. Saan ko ang maawatan? Mildred, ti kwarta nga impautang ni Kristi, ket naggapu ni Nika. Ha? Pinautangan na ka ni Nika? Gapukan ka, aga. Gaputan na patag kapailaan kan kwa na. Saan ang agkitakin? No si katikidawan na akasukat na. Saan ako na mas daw iti dayta pa nagsasango tayo Nika. Impod na ni aga kanya. Asi ka tinagpautang kan kwa na tapno da pagpaagas ko. Utang ko tibiyag ko kan ka. Kat amom nga amin nga utang, kat nasken ang mabayadan. Amo, Nika. Kat, anya ti kayat mo pagbayad mi. Ni aga. Isu ti kayat mo akasukat ti biyag ko. Mildred, urayan tangag sa ni Nika. Napugdo ni Mildred ti kayat ko ang mapasamak aga. Napawat nagbasit ti bakasyon ko. Taas asikaswag ti susurot ni aga kanya kiti Dubai. Amok. Hindi pa ilang nagparit na kanyak data. Saan mo pa'y kaya pa nalipatan ni aga? Sa bagay, no si katika din na. Saan ton nga agrigat? Agbihag ka na naman. Okay, pagsaritaan nyo na yung bagagasawa dayta, ha? Sige, saan ako nagbayag? Nadagsan launay tikid daw din hikat atan. Akasukat ti utang ni aga kan kuana tapno agasan na. Ti asawa ka mismo tatang. Saan ka kumangagsangit? Ang mga niya ti mapasamakin ka. Nasaysaya at lakuman anatayak. Binaybayan nak lakuman ni aga. Saan ka ngagsao, hindi kasta? Dakal ti atap kong at napakainaigan ni kidang iti daytoy. Gaputabak nang dan. Maramid na ti kaya-kayat da.
Masapol ngagsarita kami. Saan, tatan? Saan kayo amapan magriribok? No da ito'y tinaykad nga mapasamak. Awata. Agladlading itlaunay ni Mildred. Gapo iti kayat mo mapasamak ni ka. Amkag, amang ano niya ti mapasamak na. Saan ka kadipay ano o mga grigrigat aga? Nika, nakurapay kami nga agasawa. Ngam naragsak kami. Linuloko dito nga ibagbagam aga. Kasano nga ibagam naragsak kayo no agkiraos mo ti tiyan nyo? Pangasim. Saan ko maasyak tikit daw makasukat ti pautang mo kanyak? No kahit mo, tagabunak. Di ka ko magbalin amaag aga. Nasken ka dingag pa rin to mga kitisangom. Bueno, agloaki ti dara. Pampanonotam siguro ang naranggasak. Ngam, apay saan na ka maawatan aga? Ngam okay, no saan na ka maawatan, pumanaw kan. Baliwak to ti makisarita kada kayo nga agasawa. Uray anya kay am ti aramitek. San ko lata matagi ko ti panagayat ni aga. Talagang ayatan na ni Mildred. Awan planok, amang agawkan ka iti asawam. Hindi mapayasan na kamawatan na ka. Maag ka. Di ka maasyan iti asawam. Anya akinamaag da ito'y nika. Ha? Unam nga ta, ajak maamuan. A pinautangam ni aga, tapno da pagpaagas na kini Mildred. Kat amuyo ka din anya ti kasukat na, Ninang. Ni aga. Maag ka! Ninang, saan yung amo ti adda dito'y pusok? Da kayo? Ad-adda a pinagturayo ti gurayo. Di yu pinanunot amay sa abyak ti nakataya. Pasensya kayo no nasungbatan kayo ti sana ng saya at Ninang. Pakawanan da ko ma. Kaya't ko lang alawlawagan ti panunot yo. Anak. Saan kayo makasao tapod no timbagak? Saan ka di? Ninang, agbaliw kayo kuman. Masyanak launay kini aga. Kadakwada nga agasawa. Ay. Pinagraumnak ni ka. Nasinaw ti panagpuspusaw. Di ka nagsangit, Mildred. Agpada ta babae kat masaksakit anak madlaunay. Pakawanan na ko, ma. Ha? Inarakot na. Apay nagpapakawan ka. Amo ka na sa hair ko launay tirik na. Kinapod no na. Awan panggap ko na planok ang mga gaw iti asawam. Ha? Anya? Kasanon ti utang ko kan ka? Saan mo na panunutin day jay aga? No saan nyo ang mapayadan? Tulong kon ka na kayo nga gasawa. Kat dengganda ko ha. Imbagak at ibayad day jay nga utang nyo kat sika aga. Ngam kinapot no na. Kastilang ti imbagak. Takayat ko at tukudan no kasano ti kinapatag pitong galmay sa kada kayo. Agay manak ni ka. Nasayaat ka unay. Jak tumalipatan nga utang ko tibiyag ko kan ka. Napanagnikak.
No kasano ti kinapatagyo iti tunggal maysa. Talaga ada kayo ti agkagasat. Saan na para kanyak ni Aga, Mildred? No di kat para kan ka. Sinubok kayo lang. Nangrunagan ka, Aga. Ijay ana pa nagnagak. Asan asyak. Ti adda di tapusom. No di kat ni Mildred. Iso sorry ha? No nasaktak tirig na yung agpatpada. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Da kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Katsyak, sa anak amay karikan ka, Aga. Ulitak. Awan planok ang mga agaw iti asawa, Mildred. Nubilang mapanunot mong tumati aga broad. Tapno sumaya ti biyagyo, Aga. Awakan naglaang. Tulungan ka. Nika, ulitak man ang tiagyaman ken ka. O sige. Agpagkada akon kada kayo nga agasawa. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada kayo. Mapanakon. Mildred, di ka nagsangit. Itilaksit ti parang lugong kinini ka hindi. Nagtalinagan. Anasin ako ti puso nini ka. Wow naman! Nagkasat ka talaga, Emalyn. Agkasam, tall, dark, and handsome. Ano yan? Naimbag, tasan anang isit. Tall, dark, and handsome ko ma. Anyamat daytan nga ibagbag ang eda. Makuna ka di ang kinagasat dayta? Awan mat. Awan makunakan ko na. At dapat permanente at trabaho na kas chief technician iti pagtrabahuan na kumpanya. Makarik na ak iti danag no maminsan. Oh, apay. Damak ko nga tapay sa baling arman na iti opisina da. Anya? Naamwag iti kadwa na a technician. Isumot ti kunana. Kun agkras ka no ti may sa reporter da. Basta? Un ka no. Mayaman. Isardeng na siguro ti agaram, ta agayat unay kan. Paliiwan ta ah. Nga magingay ti mabalin? Saan ka kumabas ta aglawan kan kwa na? Maawata mo ti kayat ko asawan. Wan, maawatak. Kan sapay la ko ma. Taagdi lang anghel ka ako nada. Nga agbalpaliwan ni Darlito. Taagayan ayat kami. Kap-kap na kamatla ang tiriknam, Emalyn, anak. Nariknak nga agayatak ken Darlito, papa. Sige, saan ka alapdan iti dayta arik na? Ken pangedeng mo dayta, anak. Agyaman ang iti panakaawat yu, papa. Natural. Sikati maikadwa iti buridak nga anak ko. Ken maikadwa a babae nga anak mi ken mamam. Iso ajak kayat asan anasaya at ipagtungpalam iti panlakiayan ayat mo. Don't worry, papa. Panagkita ken Darlito kat mapagtalkan mo't a lalaki. Sapay la kuma. Sige. Sige, tilaang maibagak. Saan ka kumapay launa ng agtalikon kwa na? Uwan, papa. Saan kayo ngagtanag? Ay ayatek ngagpaiso ni Darlito. Ngam no maduktalak ama diti ugali na, kan adda mading aramid na. Isinak. Apay at ito'y igit ti baybay tinangawisam kanyak. Sakit, nasa langsaman ti angin na manipod iti baybay. Kahit ko ang makapagsulsolo, teta. Emalyn.
Darlito. Arakupin ka. Tatusan ka malamin. Amang ano sa dino ti pagtungpalan dayta. Anya ko matiparikot. Di agasawa na. Anya? I love you. From the bottom of my heart. Emeline. San arumbang nga napasamak ti kastoy kadata, Darlito. Awan rumbang nga pagtanagam. Tasan ka matalokwan? Kasanunog po nga dayto. Untan naklaki di na papakan dagiti kakapsat ko. Kasi kinakunak. Awan panggap ko amang lukukin ka. Sapay lang uma. Tapod no dagiti magbaga. Agtalag ko makanyak. Saan ka ngagduhatwa? Tay ayateng ka, Emeline. Ada na amuhak iti kadwayo at teknisya. Anya dita? Ada ka no ar-armang mi opisina yo. Anya? Usus, mamatpati ka matititayta? Gusto ka no kan katimay sa reporter yo. Saan ko mga isuda ti patpat yung? Siya kung di mangibagbaga. Si kalaang tay ayatek, kin kayan ayat ko. Sige, itulnog na ko. Tamadanagan lagi di na papa. Sige. Ngayon paliwan tanto ko mamaniti umay dito. Love ko. Anya, ay, saan? Umunagan maudin na itay. Anya. Kuno mabiit ka lang iti papanam. Maladaw ka labiit. Anyat orasan. Sorry, papa. Sige. Agpalas kan, tamangan kan. Nangan kaming Darlito, papa. Kasta ka di. Apaya kasta tilangap. Ha? Kasla. Ada ka di mariknam amadi iti bagim. Agsakit ka. Saan, papa? Awan sakit ko. Sige. Bandog mo la siguro dayta. Agina na ka nga ruden. Sige, papa. Sumura ka nga rodan iti silid ko. Agul-ulbod samat ti anak ko. Ama nga no iliblibak na, nga adda sakit na. Girl, I need you. I need your love. Saan asumina iti panunod ko tinapasamak kada kami Darlito? Saan ko maarumbang nga da mapasamak kada kami? Saan kami pa'y anagkasan? Saan ko man nga mo? Tadyak na puutan, ti panangirukmak iti amin ko. Ti pagdanakak. Amang ano agbunga. Saan ko ano itong paltikarit ka ni Papa? Kasaritak ni Darlito. Addan na pasamak kada kami. Kat masapol nga ikasar na ko. Medyo naladaw ka man, Emeline. Kanapay ka sa tilangam.
Kas ka lang, mamayo. Anya? Ay, saan matiti ko na? Gapo siguro iti pan nakaladaw ko ang nakaturog iti rabi eh. Aso nga ta Apay yamin, anyat nagkapuyatam. Awan. Kato nagkuyog kayo sa kinderlito, idi kan man. Apay nagapa kayo? Saan? Ay na, friend. Agkasar kayong aminan. Anya? Sus, sa anak pa yan nakasagana edang. Yun lang. Nakiayan ayatak ngagpayso. Ngamawan pa iti panunod ko ti makiasawa. Malin, anak. Aldawan. Saan nga taasumrek iti trabaho na? Anya nga tan? Agduldul umat. Saan mo't gayam anak kalak? Apay, anak. Anyat na pasamakin ka. Saan ko nga mo, Papa? Nalamiisan sa titiyan ko. Agpudno ka man, Malin, anak. Papa. Adda ka din na pasamak kada kayon, iti kaayan ayat mo. Oo, Papa. Kunakun kat. Ayabam dito itakasaritak. Masapul nga itakder na tidayaw mo. Sa anak lakit ding agbidot. Masikog kan. Anya ka diti bagam. Tarinan tanak pa iti opisina mi. Napatag ti ibagak tarlito. Wano, mabalin ka din ang kita tayo doon after office hour? Nakaduty apay lang. Kasano nga ron ang makapagsarita ta? Alas city ti off ko. Umayak tulat pa dito, taurayan ka. Saan? Agungit na boss, no da babae nga umay mang bambantay ka na kami. Kasano nga ron? Masapol ang makasarita ka. Kasarita ka pa'y nga umuna. Sakbay akasarita na ka ni Papa. Anya? Apay? Anya ti bagan? Ibagak man laangan kan ka. Oh, anya data? Kasarita na ka. May papan iti kasasaad ko ita. Apay, anya ti kasasad mo? Saan ka maawatan? Agdadagsan ako. Anya? Katsika, ti ama. Ayan ni Darlito. Inton day off na ka no, Papa. Masapul ang makasaritak na nasayaat. Saan ko nga itulog? Nga agsikog kan aga nagkaabalasang. Uwan, Papa. Ay, imbagak lang nga rodan kan ka. Asaan ka alapdan ang makinobyo? Ang aganad ka. Wan ka awan. Ngam apay nga impalubos mo nga. Lading hito, Papa. Ngam. Saan pa nga amo da, mamam? Tasaan ko pa nga inyaw awag kan ko, ana? Tasaan ko akayat? Mariribok ti panunot na iji abroad. Papa. Kanuray dagi ti kakabsat mo. Awan pa'y makamu kadakwada. Kat no maamwanda. Sigurado lakit di ang makangag ka iti agkakasakit asa o kadakwada. Girl, I need you. I need
your love. Si kalaang ti pangibagaak iti daytoy, Eda. Anya dayta? Uy, seryoso kan sa laon na ya. Ang dalaki din na dagsa na parikot mo. Pudno nga ta. Saan mo lang kuman ang masasao iti sa bali? Siyempre. Eda, masiko ka. Anya? Agin na malawas na ito yan. Sino ti ama? Ni Kadidarlito? Uwan, Eda. O kat amunan? Uwan. Papaayaban ni Papa tap na makapagsarita da. Saan pa yan nagparang? Iso amaluksaw ni Papa Kenkwana. Ay, amangan mat no. Uy, kasarita man na sahat ni Darlito, ha? Uwan, mapanak iti opisina da. Masapol ang makasarita ka na sayaan. Rumbang laang. Masapol nga itakder natin dayaw ko. Apay nga yung palubos mo ngagsikog ka. Anya ti kayat mo asawan? Sa anak pa yung nakasagana amang sawa. Kasano ako nga rudan? Parikot. O ba no? Nukait mo. Tapnusan mo nga ibaga abaybayan ka. Agdin nata. Ngimsan ta pa yung kasar. Anya? Oh. Saan mo akay tikas na? Ngimtap na on parikot. Anya nga tanong ipamuspo sa masana na tulit ti sikog mo. Anya? Mawata mo siguro di kahit ko asun. Saan? Saan ko akayat agbalin a kriminal iti bukot ko nga anak? Pues, umanugot kay ti kahit ko. Agdin nata. Ngimsan ta pa yung kasar. Oh. Anya? Mait ka? Napigsa ti pakinakam mo nga agaramid iti saan arumbag. Saan ka matgayam anak kasagana ang mangitakder iti responsibilidad mo? Anya? Saan ko ngayon pagarup akasta Darlito? Anya nga riti kahit mo asawan? Kasaritak ni Papa no umanugot. Naskan ka di pa nga ibagam keng kuha na rita? Masapon! Naskan amaamuan na kat agsagana ka. Nakasarita mo, ti kayan ayat mo. Uwan, Papa. Anyat ko na. Kaya't na, agdan na kami kanulatan, ta sumarano ti kasarmi. Anya? Imbagak kan ko na, nga ibagak pa'y nga umuna kada kayo. Ibagam, akayat ko akasarita. Paumayom dito'y balay. Uwan, Papa. Ay, isuday ta ti imbagakin ka. Saan ka basta agtalag? Anya nga rod. Adda ditan. Tinapatag ita, kat itakder na ka. Ken saan pa'y nga mo dagiti kakabsat mo. Ken mamang mo, daytoy. Papa. Angam no maamuan da. Saan kulaangan nga amo? Nang runa dagiti kakabsat mo. Agyaman na, Papa. Sige. Ibagak nga rod kan Darlito. Tao may taka sa uyo. Apay alangam ti aburido, ha, Darlito? Mama. Adda parikot. Anya? Saan ko nga mo? No anya ti aramidak. Sa anak pa yung nakasaganay ti dayto. Anya dayta? Masikugan di may sa anobiak. May sa ano biyang? Uwan na.
Ni Emalin. Aginaon. Sus Mariosep ka, Darlito. Masapa na takdarap ti amin. Ngam sa anak pa yung nakasagana. Kan, ata sa pala ano biyak. Anya? Ninirisa ti kaslan at timtimbang ti rignak. Anya da ito yan nga naramid mo. Sana mabalin na paglulukwam na kiti babae tabay sa ka babae nga inam. Kanyang roti maramidak. Kumayit kat na matita kanyak. Anya? Basol yu ata naganak kayo ti gwapo. Sumardeng ka man. Ikasar mo ti kunaman na si Kugam. Imbagakken kwa nang agdin na kami latapay, ta sumaruno ti kasar. Umanugot nga rod, nang runa dagiti nagandaken kwa na. Ang susapo, Darlito. Nagparnoy kan ni ti parikot. Hello. Who's on the line? Darlito, Si Kamot. Apay gimawag ka? kasalita na kakano ni Papa. Umay kay Jay Balay. Aniya? Isot ko na na. Ko. Alas city pa lang di time out ko. Uray Basta umay ka. Nakasalita na ka ni Papa. Ang payanaskin ngamin ng bagang pailaang. Anyakat nga rodan. Apay, anyat panggap mo. Lukunak. Sige. Gusto nan. Umayak. Salpagkit di. Ibagam Numapilpilit ka. Taisot ibagak kan Papa. Imbagak lang arudan awanan. Nakatulakid din. O sige, busy ak. Bye. Salbagay. Ay, sa anak pa yung nakasagana para ti dayta. No sanda kahit ngagdin na kami latapay. Kat sumarsaro no ti kasara. Makamudi na. Kasano nga roden? Agkasar kayo kumaa. Iparikot nga ro. Kat saan ka nung pa yan nakasagana iti dayta. Anya? Langgong no kasta. Nagturitinagam na nagaramit iti saan maiparbang. Tagayam, saan na nakasagana? Di na matakderan? Un nga ron. Di katlauan ko. Yak lang amin na nalapdan di pa nakailuyos ko. Ay, may sakamot ngamin. Ala, adaditan. Adamat basol mo dita? Baya nagpailuyos kalatan. Ay, ayatag ngamin ni Darlito, eta. Day takot, ay ayatan. Di ka nagpanunot na imbag. Namala, sapay la kumaa, tamo ornosyo day ta. Sapay kumaa. Taagbaliw timbaga na kanyak. Apaman amak pagsarita dakin Papa. Nga umanugot matlaang agkasar kami. Uray, simple la. Nagturot tinakam na nga garamit iti dirumbang. Kalpasan na, saan na matakderan? Un nga ron. Di katlawan ko. Yak lang amin na nalapdan di pa nakailuyos ko. Sige, andaditan, Juan. Adamat basol mo? Tasaan mga linabanan tirignam? Nagpailuyos kalatan. Ay, ayatag ngamin ni Darlito, edang. Ay, ala, sapay la kumangarod ta maornosyo dayta. Sapay kumaa. Tagbaliw timbaga na kanyak. Apaman amak pagsarita dakin Papa. Nga umanugot matlaang agkasar kami. Uray, simple laang. Kasanan na saan na kayat? Anya kay karamidam? Saan ko akayat tagpas nga Nga awan mabangunan ti anak ko nga ama. Ay, matlagayam. Apay nga min nagtalag ka adagos kan Darlito. May papan iti day tabanag. Amamat nga rot arman na. Aklunak nagbidutak edang. Awanan mabalin ko. Agdaditan. Oo, matlagayam. Anyamat tanda di alalaki. Urayak, ama kapagsarita dakin Papa. Si kagayam ni Darlito akayan ayat ti anak ko. Ewan, sir. Pinayaban ka,
Takayat kong aglinawag ta. Sir. Amom siguron. Nga aginaw ti anak ko. Oo, sir. Kat amumot siguron ti kay papananday ta. Rumbang at akdaram ti dayaw ti anak ko. Sir. Anya akwa. Kayat ko tinalintag asungbat. Sorry, sir. Ngam, sa anak pa nakasagana ti day tabanag. Anya ti kinunam? Apay, adinan niyo matlata ni Darlito. Nagtunat tinakom na nagaramid ken ka iti kasjay? At ipay lagayam nakasagana? Iti posible a responsibilidad na kang ka? Ayabam tinaganak kang ka. Kat kasaritak ida. No saan mo akayat nga adadakdakas ang mapasamak? Hoy, lalaki. Anya ti panggap mo iti anak ko? Lukom laang? Awan kasta panggap ko, sir. Naglawag. At dan sungsung batam. Ngumsan mo atakderan. Saan nga'y ayam ti anak ko? Amabalin mulat ta apagaramidan iti kaykayat mo. Sa kalpasan na, ibalang mo? Kasta ka di, ha? San, sir? Ulitak. Ayabam dagiti naganakkin ka. Tagsasarita kami maipapan iti daytoy. Saan ko nga ipalubos akastoy latan ti pagbanagan ti amin? Adamat tanim baga kini Emalin, sir. Agdin na kami latapay. Ta sumaron ti kasar, tagurnong kami pay. Kuma! Sakbay ang nagaramid kayo iti saan arumbang. Nupay adabasol ti anak ko. Tay manugot latan. Angam dakdakkel ti basol mo. Ta saan ka pa'y gayam ang nakasaganang agpamilya. Angam nagaramid kan iti saan arumbang. Apay, alintag tabibig mo. San ko malipatan dito yung inaramid ti ama ni Emalin, mama? Anya tinarabid na. At dangamin na sa ok adinan sa nagustuhan. Kat pinanalpak naklatan. Ay, sana mabalinti kasta. Mabantayo ka no ibalayda. Tagsasarita kayo. Anya. San ko lakuman na kahit timapan. Madapang tana. Ano sa anak amapan kat... Iso da ito yung ibagbagakan ka. Dakkel ariribok ti pinarnoy mo. San ko matlabasol ti amin No talaga saan na kumaakayat? Edi, nagkadkad. Ngam dakkel ti basol mo. Saan mo pa'y gaya makapkap na kan iti kunam? Nagaramida mon? Mama, ornusin niyo kumati amin. Kahit kung agdin na kami pa'y lango muna. Gamsan kami pa'y ngagkasar. Panagkunam o manugot na nga ron iti kasta kayat mo. Kasari tayo ida, ha? Ikariyo asumaruno ti kasarmi. Kasanono ti kayat da kitag kasar kailaan. Nga oray mayor wano islaan. Saan ko akayat? Anya nga ron ti aramidam. Saan ko nga mo? Saan ko akayat ngagkasar kami kan Emalin? Ay, Darlito, anya da ito nga inararamid mo. Girl, I need you. I need your love. Tapay, humanugot ka nga agdin na kayo latan. Ako na nagat sumaruno ti kasaryo. Saan ko nga mo, Papa? Saan na mabalin? Nakiasawa dagiti babaya kakabsat mo, nga awan parikot. Uray saan anangayad ti kasarda? Uray kaskasano, nagkasarda. Papa. Uray dagiti lalaki a kakabsat mo. Sika, nagpasikog ka adi ka pa'y nagkasar. Terigat na. Saan na ka nga ikalaysa? Ay, saan ang mabalin? Papa. Sa anak nga umanugot.
Ket no kayat mo ti makidin na kinkwana nga uray saan kayo pa'y nagkasar. Makaammo ka itibiyag mo. Saan ka matan nga agpakpakita pa'y kanyak. Kan saan kan adumapaw dito'y balay. Anya? Sana si Manin, Darlito. Peste. No, kaano anapatit ti bagakin kwa na? Nagpakadakin ni boss sa saan pala sumrek. Madmadi ka no tirik nana. Kasano nga roden. Isarong karam di balay da. San kwa ka ti mapanijay? Kagurgurak ti amana. Anya? Kasta ti ibagam iti ama ni Emily? Saan kwa malipatan ti panang disnog na kanya? Ay, saan naman siguro nga ramidin ti kasya? Inawan ti makagapo. At daman ka po na winawan. Awan karbangan na basta mangkabil kanya. Ay, uray pa, Darlito. Ribang nalang agpakumbaba ka. Ay, saan nakakasta? Kasano nga rodan ni Emalin? Problema na na. Anya? Nuapay nga na dinaganad. Impalupos na kitin agsiko. Basulyado ah. Nangrunakan ka. Di ka pa'y lagam nakasagana ang mga sawang nonya tinararamid yun. Sige. Awan mat karbangam ngagsarita di kasa. Bye. Naglukon? Bastos matay siya. Kung naklano natak na ay, bastos matgayam. Ayan ita dagiti naganak dahi analaing alalaki, ha? Saan kong amo, papa? Kunanamat nga ibaganak ang mamana. Saan dapat padasan ti mangloko? Ta ireklamo kiti employer na. Anya? Wano, sinamkit din. No di nakakayat nga ikasar. Sana bale, ta sumangputan ni mamam. Kat saanin nga agsubli pa ijay abroad. Ipakaamukmat da ito'y kadagiti kakabsat mo. Nang runakin manong mo Manuel amay sa pulis. Saan nga agloko-loko dahi di Darlito? Taamangan no agbabaw. Pangimay ka dito'y. Imawag ka kumalatan. Dakas ka diti mang sarungkar kan ga? Kan nagpakadak mo diti manager mo? Kan imbagak akayan-ayat na? Anya? Sa anak asimrak iti opisina mi. Tamad maditirik na. Ngam inkarigatak timay. Amok. Imawag ak mo't taada na patag nga ibagakin ka. Ngumsan arumbang nga may ka dito'y. Saan mo akayat nga umayak dito'y? Tada ilamlamang mo, ha? Saan mo akayat amaamuan ti ar-armam dito'y? Nga addan kaayan-ayat mo, kasta? Anya? Ibagak paikid din, akaayan-ayat na. Kat masikuga kon, kat sika ti ama. Saan mo nga ramidan di kasta? Di nakmalapdan, Darlito. Kan ibagak amasikuga kon, tapno saan dak alapdan nga umay. Dan sungsong batang kanyak. Kunakmet asan mo nga ramideng tikasta ta. Tanya. Oh. Ur-urayan na kayo ni Papa nga umay makisarita. Kan impakaamunan kadamamakan kakabsat ko ti kasasaad ko. Kan panagkadkad mo amang ikasarkan niya. Anya? Saan mo kuman nga urayan animanong ko nga opisyal ti pulis ti makisaritakan ka? Adda kabasat mo, pulis. Adda. Kat nakapungtot, hindi inawagan ni Papa. Ta imbaga na ti kasasaad ko. Salpag. No panggap mo ti mangliklik, iti responsibilidad mo kanyak. Adda ken ka, Darlito. Adda imbaga ni Papa. Ano mabalin? Saan ko akayat? Tadyak
kayat nga agbalin a bastardo wenno bastarda ti anak ko. Anya dayta? No saan mo akayat ti mangikasar kanyak? Saan da ka apilitan? Ngem sa anak a makidinaken ka adi nagkasar. Girl, I need you. I need your love. Saan ko akayata day tati pa kaisagsag makam? Sige, mapanta makisarita kadakwada. Saan ko akayat nga kasar kami kan Emalin, mama? Ninirisa ti kunak. Tay sute ayatak. No saan mo ngay ayatan, apay nga rod nga inarim mo sa nagaramidam? Apay nagaramidam iti sa narumpag? Natural, lalaki at mama. Kalukwan day tarason. Saan arumbang apaglulukwam na kiti babae nga oray saan mo kapkap na kan? Ipamuspusan nyo dayto eh. Da kayo ti manggaranto radyaklok ko ni Emalin. Ngagkalaysa kaming tumutlaan. Siyak kita ti pasubom kaputi kalukwam. Halan mama, mapantayon. Saan ko akayaten nga umaijay tagiskandalo lang yung opisina? Kan saan ko akayat amamuan ni Risa nga danda si Kugak? Anya? Pagyaman nagtaadda kayo, misis. Kunak no awanen panggap yung umay. Pasensya ka lakuman kabsa tamakumi kumak. Ngamin kariga taklat tatimay ta kayat kayo makasarita. Saan akon nga agpalpalikaw pa, misis. Agayan ayat dagiti dua. Dadarlito kan Emalin. Ket saan daan naliklikan tinailawan. Dihaduak, tababaay ti anak ko. Saan ko akayat nga agpas ngay abalasan. Uray asino mo ta kapsat. Tidakes na. Saan gayam anak kasagana kanutoy anak yu, iti responsibilidad. Angom nagturod tinakom na nagaramid iti san arumbang. Kapsat. Baliktadan tayo ti sitwasyon. Da kayo ti adda iti lugar ko. Umanugot kayo akas to'y latan, misis. Nga agdinadalat tapay, kat sumaruno ti kasar. Saan kay mat siguro nga umanugot? Lakit dia. Iti ababa asarita, saan kami nga umanugot? Kat no kastamot lang ti mapasamak. Sorry, saan mi nga ipilit ti anak mi, iti anak yo. Saan mi nga amuno anya ti sumaruno ang mapasamak? Saan nga agipangpang ta? Aging ga iti adda kalintegan mi. Tapno saanan amanayunan ti biktima ti anak yo aduldog. Masapol ang maikan iti pagnakman. Anya? Ikan kayo iti duangal daw ngagpanunot. Isaganak metten ti surat ken reklamok iti general manager ken owner ti kumpanya nga ayan ti anak yo. Sorry, misis. Angam nagbidot ti anak yo. Iti panggap na apaglukwan laeng. Makita may taan ti bunga ti kinalokom darlito. Mama, saan ko nga makasigahan ti pamilya ni Emalin? Ita sikat ti mangornos iti daytoy. Kasarita may tinasayat ni Emalin. Tinapanang apan nakisarita. Salpagkit di. Agbalin ko ma-eleksyon kan kanda itoy.
Katibag bagam asabali pa'y anubiam, isinamon. Anya? Ang mga nadadala aluman lang ti parikot mo, nang runa no masiko gamot na ijay. Kuha mo, nirisa ti ayatak. Kayat mo, napagpipirsayan da ka, ha? Kayat mo ti may balod, gapulat kinalukom iti babae? Di ka mabae? Saan? Oo, mutlagayam. Laglagi pam timbaga ni Emalin. Kat numabad record ka. Ang mga nagwara sulay ta kat awan ton ti master kam at trabaho. Sige ma, kasaritak. Ay ayatan ka, Darlito. Ngam numapilpilit ka laang amang itakder iti dayaw ko. Ladingitek. Siguro, nasa isaya at laang ang agsinata. Anya? Saan ko akayat timakidin na iti lalaki nga awan serpina. At di na matakderan ti Karina. Malin, mawatan ako ma. Imbagak marking katigapuna. Wan, nga maan niya ti panggap mo. Di nak ikasar, taada sa bali akayat mo nga ikasar. Dahita ka ti matiging ka. Noan niya ladita ti sumsumbrek iti panunot mo. Saan ka kuman nga aglipak? Adda na kay baga kanyak akaupis-sinaam. Nga adda relasyon nyo iti may sa akaupis-sinaam. Papaingamin isuda ti batpatyam. Inak ko mabukawan. Panagkunak, katawa na saya at apagtungpalan, wenno turungan ti panagsarita ta. No kaya't nakto akasarita, umay ka ije balay. Emalin, mabit lang. Emalin! Oh, saan na nagkikasakasa? Oh, salpak ti kasay. Anyan alawan ko. Girl, I need you. I need your love.